Зәңгәр экрандар янына Рәмил Шамил улы Байгубәковты сакырабыз. Уны матур юбилейы менән иң кадерле кешеләре Хәләл ефете һәм балалары тәбрик итә. Күгәрсен районының матур табигатьле Түкәт авылында гомер кисерүсе яраткан тормыш иптәшем, изге күңелле, хәстәрлекле атайыбыз Байгубәков Рәмил Шамил улы яйдың иң гүзәл, сәскәгә күмелгән 1-нче айында туган көнен, күркәм юбилейын билдәләй. Ошай канлы без уны сын күңелдән кайнар котлайбыз һәм корыстай ныклы һаулык, кояштай озын гомер, бәхет шатлыктарның мөлдерәмә тулыһын теләйбез. Кәңәш ярдәм кәрәк булганда янен бүлеп бирергә әзерһең һин. Биргән тәрбияң, без дип янып көюең өчен нинди генә рәхмәтләр әйтһәк тә аз булыр. Һин булганга дөньябыз ямьле, бәхетебез тулы, адымдарыбыз ышаныслы. Ходай үзеңде бәхеттән, күңел тыныслыгынан, якындарыңның кадер-хөрмәтеннән айырмаһын. Күпме булһа ердә изге теләк, без теләйбез һиңә барыһын да. Матур сәскәләрдәй бәхет яуһын туган көндең һәр бер таңында. Исән һау бул, оҙаҡ йәшә, бездән һиңә шул теләк. Без бит һине яратабыҙ, ғаиләңә бул һин терәк. Ҡотлау менән тормош иптәшең Гөлнара, улың Алмаз, ҡыҙҙарың Илнара, Регина. Хөрмәтле Рәмил Шамил улы, ҡәҙерле кешеләрегеҙҙең һорауы буйынса йыр бүләгебеҙ һеҙҙең тарафтарға юл ала. Яҡындарығыҙ менән бергә балаларығыҙҙың ҡәҙер-хөрмәтендә, имендектә йәшәүегеҙҙе теләп ҡалабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Yaklauсы, kaderli